Naistekka sekskast. Esimene küsimus temalt on see, et mul on naine ja armuke, aga naine on nüüd aktiivne ja ma ei jõua enam armukesega magada. Kas peaksin jätma armukese maha või hakkama võtma ergutavaid tablette? Vabandust, et ma natukene siin pugistan naerda, aga see on natukene selline koomiline ka. Võib olla muidugi mure suur tõesti, näed, mõlemad inimesed on saanud kalliks. Noh, ma ei tea, võib-olla armuke muidugi lihtsalt sellepärast kallis, et sai seksi, aga noh, kiki. No. Sa arvad siis? Mina see mees tegema? See on jumala lõpus küsimus minu arust, nii tore, et see on jälle nagu, kus nurga pealt sa vaatad, on ju? Noh, mõned lõvad käed puusad, nagu mingi, sul on armuke ja nagu sa, mida on ju? Ja teised jälle mõtlevad, et vaavad, näed, et tubli inimene, et ta üritab õnnelikuks teha kahte teist inimesteks, et võtab nagu suurema koorma kanda ühiskonnas, sellepärast, et naisi on tegelikult Eestis meil rohkem olema ausad. Muidu nagu kes siis... Tubli mees, kila ei saa. et ole nagu kus nurga pealt vaadata. No, minu esimene mõte siiski oli, et äkki sa siis ikkagi loobud sellest, kes vahepeal lisandus ja kui see soov rohkem seksi saada oli näiteks see, miks see inimene lisandus, siis probleem lahendatud ju, eks ju. Mm-hmm. Et sellepärast pole nüüd mõtet küll enda tervist hakata mingite kahtlaste ravimitega rikkuma. Naistekka sekskast. Naistekka sekskast.